Ahi twahikira omu mwanya ogu twashanga abanyabuzaare n'abanyamukago bacuramirirwe batyo nikwo kutekyereza ngu babaire bari abantu munaana bashutami omu kiyungu barikuzaana emizaano nikwo enkuba kubakanga ekaita abantu bana ahu buri mwana abaire aine ishe kwonka baishebo barikuzaarwa hamwe. Empurira pwa! Yoona mbwenu nk'oku oranga nka bomu neebaruka pwa! Omurundi gumwe. Hati omuriro gutandika guza kubuguma guza kubuguma gubuguma orwika oshanga bayotsya ekipiira ky'emotoka orwika rutaamirana orwika rutaamirana hati bariya ku bagyenzire nikwo kureeta motoka. So n'omurabyo gwakire? Nagwo gwakire guri nk'omuriro gurikubuguma gurikubuguma n'orwika rwona nk'oku orikuranga nk'emotoka yeraba ahantu ekasiga yerusuka. Mbe ndi aho turi akaju akariyo nikagwa enkuba eteera omurundi ogwo gumwe. Hati keteera mbe ndi owangye ngira nti kwonka shi abaana barihi? Kanshohore aheeru nze kureeba ki? Kureeba abaana ahi bari. Kuza kugira nti kuhika owa neighbour wangye nshanga emirambo eri aha mirambo ena. Hati kwima ndi aho ninshoromera muramukazi wangye ahabw'okuba we abaire abaine. Akaza naatugira ati abaana, ati abaana baakaba. Itwe nitwiruka tuza kuteera omu kiyungu tushanga emirambo y'abaana. Munyaanyazi nawe aba naareetwa aho omukuru areeta emotoka tubatwara omu irwariro kwonka abaana baaba bakozire ki? Baakabire. Abaana abatairwe enkuba bakafeeraho harimu Mujuni Trevor w'emyaka 11, Akankunda Shanita w'emyaka 10, Ronetta Ainembabazi w'emyaka 9 hamwe na Nahabwe Comfort w'emyaka 8 kandi boona bahindukire ebisiriira. Boona bari okwo reka bagire oku waaza nibiragura orurimi endimi ziragura ahabwa gwa omuriro ogu bookize. Boona black boona bari black boona n'empiira nk'oku orikureeba nibagwa omu bikuku nk'oku oshanga nk'oku oyotsya ekitookye kikaza omu bikuku kyona kikahinduka nikwo biba biri. Enkuba yo yaaba neeyiza egyo erikuteera mbwenu nayo ateera haihi. Hati ku orikuza kureeba oreeba nk'akarabyo kaija kari kakye kati mwai kati pa! Hati egyo omanya ngu yaateera haihi mbwenu. Hati nikwo okuba waagireeba otyo. Ahabw'okugira ngu abaana abafiire baishebo nibazaarwa hamwe hamwe na munyaanyabo omwe, baasharamu orufu kurukorera ow'eishenkuru waabo batyo boona bakaziikwa hamwe. Naaza omu bugyenyi kuza Nyakabirizi empiira eri aho nka shaaha 11 nka shaaha nka 10 zibe ziri 11 nkokuhurira amakuru ngu owaawe waagwerwa akagwe. Emibiri yaabo etwirwe omu irwariro rya Kitagata Hospital kukyeberwa kandi nibaziikwa eizooba rya nyenkyakare. Gashakwa Michael Atwakiire.